Kau sampaikan aduan adunya. Oh alay kalua, sakali na ko bapantang inda ka mandi baka ka mandi basua ko balagang katanarat tabatan ng pawara sulido di sinan talang di lampayan. Oh alay bajoa, sakali na ko bapantang tidak kajadi kota kajadi main saja ko berang amajo apa bajalan jang ambil lagi to dirantau dia bilang suakan oh alay dari Pakan ke Bukitin di banyak macam nana baca kamu kelong mata sambil nana kalam bawa kalam marilah makan kadunya hari nana sadang tangga hari nana kanduangan oh alay kanduan dia tenjoti timunan sarjiko ati besamusi nangkarambi samo barang samo karam kadunya tanan kanduang dua ati nana kanduangan oh alay otokatiku ina ado kakurai taji ado bana kakurai taji sega dulu ke dalam pasar dalam daerah Rangpi yang mana muabal